Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире паян сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Атӑл леш енче вак касмӗҫ. Ӑшӑ ҫанталӑк кӑшарни йӗркине улшӑнусем кӗртме хистет. Пушар хуралӗн специалисчӗсене тата волонтер-ҫӑлавҫӑсене ресурс центрӗнче хатӗрлӗҫ. Кӗвӗ чунпа лӑпланма, шухӑшсене ирӗке яма май парать. Музыка училищинче джаз тата эстрада юррисене килӗштерекенсем пухӑнчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен пӗрре тӑваттӑмӗш классенче вӗренекен мӗнпур ачана шкулсенче тӳлевсӗр апатлантармалли пирки каларӗ. Паян республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенче столовӑйсемпе апат пӗҫермелли хатӗрсем ҫителӗклӗ-и? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Сывлӑха ачаранах упрамалла. Кунта тӗрӗс те вӑхӑтра апатланнин тӳпи пысӑк. Паян республикӑри шкулсенче вӗренекенсенчен 95 процентне вӗри апатпа тивӗҫтернӗ. Шкулти апат хатӗрлемелли оборудование ҫӗнетме республика хыснинчен 250 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чашӑк-тирӗк ҫумалли машинӑсем, шӑнтмалли шкапсем, пӗҫермелли кӑмакасем ӗҫе те ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Апата та пахалӑхлӑрах хатӗрлеме май параҫҫӗ. Манӑн ачасем шкулта вӗренеҫҫӗ. Пӗри пӗрремӗш класра, тепри ҫиччӗмӗш класра. Вӗсем ирхине те ҫиеҫҫӗ, кӑнтӑрла та ҫиеҫҫӗ. Пӗрремӗш классем тата пол, вӗсен тата полдник пур. Вӑл питӗ лайӑх ман шутпа, мӗншӗн тесен ачасен ҫимелле. Светлана Разумова каланӑ тӑрӑх, ачасем уроксем хыҫҫӑн кружоксене ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шкулта тутлӑ та пахалӑхлӑ апат ҫини ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Вӑл тӳлевсӗр пулсан вара ҫемьешӗн пысӑк пулӑшу. Перекетленнӗ укҫана ачасене аталантарма тӑкаклама пулать. 2019 ҫултанпа ача сачӗсенчи пищеблоксене те ҫӗнетме пуҫланӑ. Ҫак тӗллевпе республика хыснинчен 230 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пирӗн ача садӗнче ҫӗнӗ оборудование кухньӑра йӗркелерӗҫ. Ҫак ҫӗнӗ оборудование пирӗн поварсене вӑхӑтне кӗскетме пулӑшрӗ. Ачасене валли тата тутлӑрах апат пӗҫерме пулӑшрӗ. Пирӗн ачасем сӗтел хушшинче савӑнса ҫиеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирожкисем, ватрушкисем тата хӑпартуллӑрах пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ оборудовани апат-ҫимӗҫӗн пахалӑхне упраса хӑварма та пулӑшать. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫырӑвне вуланӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев ҫӗршыв ертӳҫи лартнӑ тӗллевсене Чӑваш Республикинче пурне те пурнӑҫлассине пӗлтерчӗ. Ачасене вӗри апатпа тивӗҫтерме пӗлӳ ҫурчӗсем хатӗр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Борис Андреев. Ҫулсеренех пушарсенче, ҫутҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ синкер лару-тӑрура, ҫул ҫинче пулнӑ аварисенче, шыв ҫинчи инкексенче чылай ҫын пурнӑҫӗ татӑлать. Шар куракансене пулӑшас тӗллевпе инкекрен сыхланма хӑнӑхтарас енӗпе ҫӗршывра ҫамрӑксем валли ятарлӑ центрсем йӗркелеҫҫӗ. Кунашкал ресурс центрӗ халӗ Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче те пур. Хӗрлӗ хӑю вырӑнне пралук, хачӑ вырӑнне гидравлика таткӑчӗ. Ресурс центрне уҫнӑ май Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов кунашкал ятарлӑ вырӑн Раҫҫейпе те 11 ҫеҫ пулнине палӑртрӗ. Чӑваш Енре ӑна уҫма вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн федераци бюджетӗнчен 11 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗрентӳ пӳлӗмӗнче ытларах теорие тимлӗх уйӑраҫҫӗ пулсан, урамра вырнаҫнӑ лапамра вара практика ҫине пусӑм тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши оборудование те ҫӳлӗксем ҫинче мар, ӗҫре кӑтартаҫҫӗ. Халаппа килӗшӳллӗн нумай хваттерлӗ ҫуртӑн иккӗмӗш хутӗнче пушар тухнӑ. Инкеке сирме ҫӑлавҫӑсен вӑхӑт нумай мар, йӑнӑшма ирӗк никамӑн та ҫук, унсӑрӑн ҫын пурнӑҫӗ татӑлма пултарать. Ҫакнашкал майпа колледжра пушар хӑрушсӑрлӑхӗн специалисчӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Республикӑри волонтерсене те, кӑмӑл тӑвакансене те пурнӑҫра тӗл пулакан инкек-синкекре пулӑшу пама вӗрентеҫҫӗ. Центрта ҫакна валли мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Ятарлӑ тумсенчен пуҫласа тӗрлӗ техника, аппаратура таранах. Паянхи кун ӗнтӗ районсенче тата хуласенче волонтерсен ушкӑнӗсем нумай, вӗсем 1700 ытла. Но анчах та вӗсене вӗрентмесен вӗсем ҫак ӗҫе туса пыма хӑйсен вӗренсе пымалла. Ҫавӑнпа та пӗрлӗхлӗ пулса эпир ҫак ӗҫе вӗренсе пыма пултаратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах эпир те хамӑрӑн службӑра, шыравпа хӑтару службинче вӗсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Пирӗн специалистсем кунта килеҫҫӗ, вӗсене кӑтартаҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ, вӗсемпе пӗрле ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ. Андрей Павлов пушар хуралӗн ӗҫченӗ пуласшӑн. Колледжра виҫҫӗмӗш ҫул вӗренет. Ресурс центрне йӗркелесенех яваплӑ яша отряд командирне суйланӑ. Эрнере виҫӗ хутчен ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Мӗн пӗлнине ӑсталӑх класӗнче ыттисене вӗрентеҫҫӗ. Уҫнӑ хыҫҫӑн эпир уже 40 мероприяти ирттертӗмӗр. Ача-пӑчасене вӗрентетпӗр, шкулсене ҫӳретпӗр, мастер-классем кӑтартатпӑр. Ачасене вӗрентетпӗр, ҫӳхе пӑрсемче тухмалла мар, пушарсем ан пулччӑр тесе. Практикӑра. Унта эп пулнӑ главный управленинче стажировка тухнӑ. Унта эп государственный противопожарный надзора лекнӗ пулнӑ. Унта пир пӗр уйӑхлӑха хутшӑнатпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май вӗрентӳ министрӗ кунта вырнаҫнӑ ҫӗнӗ йышши мастерскойсене те кӗрсе тухрӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ вӗрентӳ наци проекчӗпе республикӑри техникумсемпе колледжсенче 29 ҫӗнӗ мастерской тата лаборатори уҫнӑ. Профессиллӗ вӗрентӳ тытӑмне аталантарма май паракан федераци гранчӗпе килӗшӳллӗн пӗлтӗр 5 ӑсталӑх лаҫҫи йӗркеленӗ кунта. Ҫапла бухгалтери учечӗ компетенципе вӗренекенсем валли ятарлӑ программӑсем, хӑватлӑ компьютерсемпе офис техникине туяннӑ. Пулас банк ӗҫченӗсем вара виртуаллӑ майпа хӑйсен банкӗсене йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗвӗҫсене малашне тумтир ҫӗлеме боди-сканер текен машина пулӑшӗ. Цифра мелӗпе ӗҫлекен хатӗр кашни ҫыннӑн пӳ-ҫӳллӗшне те, ун калӑпӑшне те виҫме пултарать. Ҫапла виртуаллӑ майпа студентсем кирек епле тум тӗслӗхне те пурнӑҫа кӗртме пултарӗҫ. Колледжра ӑна ҫитес вӑхӑтра туянасшӑн. Цифровой модельер тетпӗр. Ҫав мӗн вӑл япала, ҫав мастерской. Мерка илме, то ҫын мӗнле размерӗсене илме, сразу компьютерная программа и боди-сканер тетпӗр, ҫав сканер туса. Дальше цифровой сигнал парать лекалы тума. Дальше ҫавӑн хыҫҫӑн, ун хыҫҫӑн тата цифровой сразу сигнал парать швейной машины ҫине. То есть мерка илнинчен дальше готовый платье или костюм пулнинчен пӗтӗмпех автоматизировано пулмалла. Лидия Егорова менеджера вӗренет, пурӑна киле ресторан уҫма ӗмӗтленет. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме укҫа ҫеҫ мар, ҫак тытӑмпа ҫыхӑннӑ мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама пӗлмелле тет вӑл. Кофе тума та вӗренмелле, виносем те ярма пӗлмелле, тата ыттине те, салфеткӑсем те хуҫлатма пӗлме лайӑхрах ӗнтӗ. Ҫавна пула кунта ҫак профессипеле вӗренсе тухасшӑн. Мана хама питӗ килӗшет ҫак вырӑнта вӗренме. Учительсем питӗ пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре професси вӗрентӗвӗн тытӑмне лайӑхлатас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫленине ҫирӗппӗнех калама пулать. Ҫапла пӗлтӗр республикӑри техникумсемпе колледжсенче мӗн кирлипе тивӗҫтернӗ ҫӗнӗ йышши 29 мастерской уҫнӑ. Кӑҫал вӗсен шучӗ татах та ӳсмелле. Федераци бюджетӗнчен ку тӗллевпе 207 миллион та 300 пин тенкӗ уйӑрса панӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Тӗп хулара хӑш-пӗр районта шкулсем ҫителӗксӗр пулнӑ май пӗрремӗш класа ҫырӑнма вӑхӑт ҫитсен йывӑрлӑхсем сиксе тухкалаҫҫӗ. Халӗ темиҫе ҫул каяллахи пек шкулта кунӗпе е ҫӗрӗпе черет тӑракансем ҫук. Ӑна электронлӑ майпа йӗркелеҫҫӗ. Апла пулин те ыйтусем пулкалаҫҫӗ. Пӗрисем мӗнле ҫырӑнмаллине пӗлмеҫҫӗ, теприсем сайт ӗҫне чухламанран йӑнӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ҫырӑнмалли тапхӑр пуҫланиччен е услуги образования сайт тест мелӗпе ӗҫлӗ. Ашшӗ-амӑшӗн электронлӑ черете тӑнӑ чухне ыйту сиксе тухсан ӑна маларах татса пама май килӗ. Пӗрремӗш класа ҫырӑнмалли тапхӑр вара кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗнче пуҫлӗ. Сайт кашни кун 9 сехетрен 22 сехетчен ӗҫлӗ. Кӑрлачӑн 29-мӗшӗнче Калинин районӗнчи, 30-мӗшӗнче Ленин, 31-мӗшӗнче Мускав районӗнчи шкулсене ҫырӑнма май пулӗ. Нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен мӗнпур шкула. Урӑх районта е регистраципе палӑртман шкула каяс тесен утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫеҫ ҫырӑнма май пур. Вӗсене пӗлӳ ҫуртӗнче пушӑ вырӑнсем юлсан илӗҫ. Ҫурт-йӗршӗн тата коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлемелли хаксем утӑ уйӑхӗнче ӳсмелле. Ҫавна май вӑхӑтра тӳлеймен ҫынсен йышӗ пысӑкланас хӑрушлӑх пур. Вӗсенчен чылайӑшӗ коммуналлӑ пулӑшушӑн патшалӑхран субсиди илме пултарать. Ҫурт-йӗр кодексӗпе тата хальхи саккунпа килӗшӳллӗн хваттер хуҫисем те, унта вӑхӑтлӑх пурӑнса коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлесе тӑракансем те субсиди илме пултараҫҫӗ. Ӑна ҫемьен пӗтӗмӗшле тупӑшӗн 22% е унран та ытларах коммуналлӑ ыйтусене саплаштарма кайсан параҫҫӗ. Пулӑшу илес тесен кашни ултӑ уйӑхра пӗрре кирлӗ документсене ҫӗнетсе тӑмалла. 2019 ҫулта республикӑра ҫак пулӑшӑва 17 пинте сакӑрҫӗ ҫемье тивӗҫнӗ. Укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ 236 миллион та 800 пинпе танлашать. 2020 ҫулта ҫак пулӑшупа тивӗҫтерме кӑшт ытларах та укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ялта ӗҫлекен специалистсем валли вара хушма ҫӑмӑллӑх пур. Кӑрлач уйӑхӗнче ҫеҫ ҫак майпа 2000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Чи кирли ӗҫ стажӗ ял тӑрӑхӗнчи организацисенче 10 ҫултан кая пулмалла мар. Пулӑшӑва тивӗҫес тесен вырӑнти социаллӑ хӳтлӗх уйрӑмне документсем тӑратмалла. Урамра кӑрлач уйӑхӗ. Пурте кӑшарни сиввисене кӗтеҫҫӗ. Анчах ҫанталӑк тӗлӗнтерет. Хӗл варринче ҫумӑр ҫӑвать. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх ҫитес вӑхӑтра ҫанталӑк палӑрмаллах улшӑнмасть. Ҫӑлавҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх ку шыва кӗмелли йӑлана улшӑнусем кӗртме пултарать. Кӑшарнинче юр ҫусан тыр-пул лайӑх пулать тесе хӗпӗртенӗ хресчен. Кӑҫал вара ҫумӑр ҫӑвать. Ҫавнашкал ӑшӑ ҫанталӑк 1925 ҫултанпа пулман. Эрне вӗҫӗччен вӑл палӑрмалла улшӑнмасть, теҫҫӗ синоптиксем. Ҫумӑр, йӗпе юр ҫума пултарать. Ҫӗрле 5 градус таран сивӗ пулать. Кӑнтӑрла 2 градус таран ӑшӑ. Пӑр хулӑнӑшӗ Шупашкарти шыв усравӗнче 20-25 сантиметр. Сӑр шывӗ ҫинче 32-33 сантиметр. Паянхи куна пирӗн республикӑра кӑшарни каҫне шыва кӗрсе тухмашкӑн, вака кӗрсе тухмашкӑн 57 вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак вырӑнсем ӗнтӗ 57 вырӑн вӗсем пӗвесемпе кӳлӗсем, юханшывсем ҫинче пулаҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне тата 70 ытла вырӑн хатӗрлеҫҫӗ пирӗн республикӑра. Монастырьсем, чиркӳсем, ҫутӑ ҫӑлкуҫ патӗнче пулать ӗнтӗ. Сывлӑш температури хӑпарса кайнипе пӑр хулӑнӑшӗ чакать, ҫирӗплӗхӗ те пӗчӗкленет. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса Шупашкар хула администрацийӗ Йӑлӑмра шыва кӗме чарнӑ. Чӑваш Ен тӗп хулинче 4 вак хатӗр. Вӗсем яланхиллех Атӑлта, арҫынсен монастырь ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Вакӑ патне пырсассӑн, вакӑ ҫумӗнче шыва кӗрме ҫак ӑшӑ ҫанталӑкра нумай халӑх пуҫтарӑнать. Ҫавӑнпа та инкек-синкек ан пулса тухтӑр тесе эпир шутлатпӑр ӗнтӗ вакӑ ҫумне майӗпен чылай ҫын ан пултӑр тесе пропускной режим организовать тумалла пирӗн. Малтанхи ҫулсенче пӑр ҫине алшар ҫын таран тухнӑ пулсан, кӑҫал 20-рен ытла кӑлармӗҫ. Ӳсӗр ҫынсене те кӗртмӗҫ. Кашни вакра пӗр вӑхӑтра 5-шер ҫын шыва кӗрӗ. Пӑр ҫинче те нумай вӑхӑт ирттерме май пулмӗ. Вак патне пымалли ҫула та йывӑҫ хӑмасемпе сарнӑ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсемпе ҫӑлавҫӑсем вырӑнтах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. Ылтӑн хурӑн хуппи мана ӗмӗр-ӗмӗр упрать, тет Чӑваш Республикин алӗҫ ӑсталӑхӗн маҫтӑрӗ Надежда Степанова. Паян Чӑваш тӗррин музейӗнче шӑпах унӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Йывӑҫ хуппинчен тӗрлӗ хатӗрсем ӑсталасси халӑх пултарулӑхӗнчи чи кӑткӑс та хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑхсенчен пӗри. Ахальтен мар ҫак хатӗре асамлӑ теҫҫӗ. Унӑн йывӑрӑшӗ ҫук пулсан та вӑл ҫирӗплӗхпе, тӳсӗмлӗхпе палӑрать. Ҫавӑнпа унпа мӗн авалтан кулленхи пурнӑҫра усӑ курнӑ. Алӑ ӑстисене вара хурӑн хуппи калӑпне улӑштарнӑ чухне пахалӑх енӗсене упраса хӑварма пултарнипе илӗртет. Надежда Степанова ҫак ӑсталӑхпа 30 ҫула яхӑн ӗҫлет. Хурӑн хуппи уншӑн сӑрӑ евӗр. Ҫавӑнпа та ӑна суйласа илнӗ чухне пысӑк тимлӗх уйӑрнине пӗлтерет. Хурӑн хуппине таҫтан та илсе килме тӑрӑшатпӑр. Кашни ҫулах Вологда облаҫне каятпӑр та унтан хурӑн хуппи илсе килетпӗр. Унти хурӑн хуппи уйрӑлса тӑрать пирӗн патринчен. Мари вӑрманӗнчен пуҫтарса килетпӗр. Выртнӑ пӗренесем ҫинчен пуҫтаратпӑр. Выртнӑ пӗренесем ҫинче вӑл тӗксӗм тӗслӗ, урӑхла тӗслӗ. Ӑҫтан май килет, пур ҫӗртен те тӗрлӗрен хурӑн хуппи пуҫтарма тӑрӑшатпӑр. Алӑ ӗҫ ӑсти тӗс йӗркине те тимлӗх уйӑрать. Ытларах чухне шурӑ тӗсе суйласа илет. Ҫутӑ тӗс куҫа илӗртет ҫеҫ мар, чунра тасалӑхпа ырӑлӑх туйӑмсене те ҫуратать. Асӑрхӑр халӗ, кунта вӗт хурӑн хуппин тӗсӗсем мӗнле, миҫе сий туса ӗҫлет ӑна вӑл. Пӗр ӳкерчӗкрех, пӗр паннорах вӑл тӗрлӗ техникӑпа ӗҫлет. Унта, сӑмахран, тиснени те, касни те, ӳкерни те, сӑрлани те пур. Надежда Ивановна картинари пӗр пӗчӗк пая та чунне парса сӑнарлать. Чӑваш сӑн ӳкерчӗкӗсенче вӑл, сӑмахран, пике кӗпен эрешӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрать. Хӑш-пӗр ҫӗрте чӑваш тӗррисене краскӑсемпе тума пуҫларӑм, хӑш-пӗр ҫӗрте тӗрресе касса кӑларса пӗчӗк тӗрӗсем ҫыпӑҫтарса тума пуҫларӑм. Чӑваш пики хитре курӑнтӑр тесе ун кӗписем хурталлӑ, ҫав хуртисене хуҫлатма вӗренсе ҫитнипе, хурталлӑ кӗпесем тума пуҫланипе вот чӑваш пикисем пуҫланса карӗҫ те. Куравра ӑстан ҫӗре яхӑн ӗҫне вырнаҫтарнӑ. Вӗсенчен кашнийӗ хӑйне евӗрлӗхпе палӑрать. Ӑшӑ, ырӑ кӑмӑлтан тунӑ ӗҫ куҫа ҫеҫ мар, чуна та савӑнтарать. Надежда Степанова пултарулӑхӗ ҫакӑн евӗр картинӑсенче ҫеҫ палӑрмасть. Акӑ, сӑмахран, халӗ шӑпах ман ҫинче вӑл ӑсталанӑ капӑрлӑх хатӗрӗсем. Ман шутпа, ҫак хатӗрсем кашни чӑваш хӗрне илемлӗх кӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Рижиков. Юрӑ-кӗвӗ яланах ҫынна тыткӑнлать. Чунпа лӑпланма, шухӑшсене ирӗке яма май парать. Ҫак кунсенче Шупашкарта джаз тата эстрада юррисене шӑрантаракансен хушшинче Раҫҫей шайӗнчи фестиваль-конкурс иртрӗ. Маленький ангел детских снов, принцесса, пусть мне приснится вновь и вновь. Юрӑ-кӗвӗсӗр пурнӑҫ та кичем. Кӗвӗре пурнӑҫ парнелекен тӗлӗнмелле вӑй пур. Ҫакна фестивале килнӗ чи ҫамрӑк хутшӑнакансем те ӑнланаҫҫӗ, чухлаҫҫӗ. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче кашниех хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. 7 ҫултан пуҫласа 22 ҫула ҫитнӗ юрлама юратакан кашни ҫамрӑк ҫак фестивале хутшӑнма пултарать. Кӑҫалхипе ӑна иккӗмӗш хут ирттереҫҫӗ. Haydi хлопцы, коней, дай, лай, спочивать. А я пойду в сад, зеленый в сад, криничку копать. А я пойду в сад, зеленый в сад, криничку копать. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен ҫитнӗ Ирина Степанова пӗлтӗрхи фестиваль ҫӗнтерӳҫи. Хӑй 10 ҫулта пулин те вӗсенчен 5 ҫулне юрӑ-кӗвӗпе кӑсӑкланать. Юрлас ӑсталӑхне кунсеренех туптать. Кӑҫалхи конкурсран та ҫӗнӗлӗх, хӑйне евӗрлӗх кӗтетӗп те ҫамрӑк юрӑҫ. Ҫӗнӗ тус-юлташсемпе паллашасса тата, паллах, малти вырӑна тухасса шанать Ирина. Кирек епле фестивальте те чи маттуррисене палӑртаҫҫӗ пулин те кашни конкурс хутшӑнакансене малалла ӑнтӑлма, пултарулӑха аталантарма хавхалантарать, ҫӗнӗ туйӑмсем парнелет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Ҫак шӑматкун Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗсен кунне халалланӑ уяв пулать. Унта журналистика тата издательство ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсене тата унта вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухнисене саламлӗҫ. Пурне те Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче кӗтеҫҫӗ. Мероприяти 11 сехетре пуҫланать. Малалла сире ҫитес вӑхӑтра вӑя кӗрекен саккунсем ҫинчен каласа парӑпӑр. Вӗсемпе «Гарант» компани паллаштарать. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Ҫемье ҫавӑрас шухӑшлисен кӑҫалтан сахалтарах чӑрманмалла пулӗ. Электронлӑ мелпе заявлени панӑ чухне тӑратмалли документсем сахалланаҫҫӗ. Малтан патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлӗхлӗ порталӗпе усӑ курса заявлени парсан паспортӑн уйрӑлни пирки кӑтартакан свидетельствӑн кописене тӑратмалла пулнӑ. Унсӑр пуҫне ЗАГСа килсен чӑннисене кӑтартмалла. Малашне электронлӑ мелпе пӗрлешесси пирки заявлени тӑратсан ЗАГСа пырсан мӗнле документсене кӑтартасси пирки кӑна палӑртса ҫырмалла. Ку ҫултан чирлесен туяннӑ эмелшӗн тӳленин пӗр пайне каялла тавӑрма пулать. Малтан ҫынсем правительство йышӑннӑ списока лекнӗ эмелсене хӑйсен укҫипе туянсан тӳлеве каялла тавӑрма пултарнӑ пулсан, халӗ унта кӗмен тухтӑр ҫырса панӑ эмел туянсан уйрӑм ҫын тупӑшӗ ҫине хуракан налукран социаллӑ вычет тума май пур. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, эмелсен хакӗ 120 000 тенкӗрен ытла пулмалла мар. Сывалас тесе ытларах кӑларса хурсан палӑртнӑ хисепрен иртсе кайнине каялла тавӑрма ҫук. Мӗншӗн тесен налук вычечӗн чи пысӑк хисепӗ 15 пин те 600 тенкӗпе танлашать. Ача садне ҫӳрекенсем тӗлӗшпе те улшӑну пур. Пӗртӑвансенчен асли ӑҫта ҫӳрет, кӗҫӗннине те ҫавӑнтах йышӑнмалла. Кун пирки ҫемье кодекссенче тата вӗрентӳ ҫинчен саккунра улшӑнусем кӗртнӗ те. Пӗлтӗрхи раштавӑн 13-мӗшӗнчен вӑя кӗнӗ ку улшӑну ача садне тата пуҫламӑш классене ҫӳрекенсене пырса тивет. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Пӗртӑвансен пӗр ҫемьере тата пӗр вырӑнта пурӑнмалла. Унсӑр пуҫне патшалӑхӑн вӗрентӳ ҫурчӗсенче ҫеҫ ҫакна шута илӗҫ. Тӑватӑ ураллӑ туссен хуҫисем малашне кӑштах чӑрманмалла пулӗ. Хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан йытӑсене кӑҫалтан урамра ҫӑварлӑхсӑр тата чӗлпӗрсӗр уҫӑлтарса ҫӳреме юрамасть. Ҫак анчӑксем хӑйсен хуҫин территорийӗнче ҫеҫ ирӗккӗн чупма пултараҫҫӗ. Анчах та унта та ют ҫынсем валли асӑрхаттарса ҫырни пулмалла. Хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан йытӑсен шутне малтанласа 69 ӑрат кӗнӗ. Анчах та кӑшт вӑхӑт иртсен Америка бульдогне, бультерьера, нимӗҫ овчаркине, нимӗҫ догне, ротвейлера тата ыттисене унтан кӑларса 12 ҫеҫ хӑварнӑ.